Halo guys, kembali lagi channel kami. Kali ini aku mau ngerujak lalapan mentah. Di sini ada jengkol, ada pete, kecipir, timun, dan pastinya pakai sama rujak. Jadi langsung aja sebelum makan kita berdoa dulu. Kita tes kriuk timunnya dulu guys, pakai sambal. Bismillah. Petenya tua-tua banget guys.
Jengkol terakhir. Kita pakai kerupuk. Ini ke terakhir guys. Alhamdulillah karena sudah habis, cukup sekian video hari ini. Terima kasih buat kalian sudah nonton. Jangan lupa like, comment, dan subscribe ya.